Ayakuba khona akekho. Haleluya. Yena ngibonga empilweni yami, ngitimisele ukumkhonza, bazalwane, aze abuye kusilanza. Haleluya. Ngikhona ibandla laNkulunkulu, timisele ukuthi kube nguMkristu lohleli aselindzeni. Haleluya. Ngiyati ukuthi ngilindzele umyeni, masinyane utawubonakala. Haleluya. Masinyane utawubonakala, sitawubona, sitawubona. Haleluya. Kuyoba buhlungu bangabe atathi uma avela utholakala ukuthi wena awatani naye, akwati. Haleluya, haleluya. Likhona labangcwele, ngimthanda kakhulu uNkulunkulu, bazalwane. Ngimthanda umsebenzi lawungile empilweni yami, kuningi kakhulu angenzele kona. Haleluya. Ngeke ngasuka kuye, ngitimisele hlala kuye azabonakala mafika tosilanza. Haleluya. Ngicela bazalwane namhla sifunze nelivi laNkulunkulu. Sitafundza First Samuel chapter 4. First Samuel chapter 4. Sicela ufundze verse number Yeah, ngicela verse number 1. Cela verse number 3. Jesus. Thank you, Jesus. Samuel 4, verse number 3. Jesus. Verse 3. Kwathi emabutho nakabuya enkambu, baholi bema-Israyeli babutana bodvwa batsi, "Kwentiwe yini kutsi Simakadze lamuhla asiyekelele sibhujiswe, sehlulwe ngemaFilisti? Asilethe libhokisi lesivumelwane saSimakadze eShilo, kuze litewuhamba kanye natsi lisephule etandleni tetitsa tetfu." Ngako-ke sive satfumela emadvodzana eShilo kutsi alandze libhokisi lesivumelwane saSimakadze longuSomandla. Thandaza. Baba wethu, siyabonga Babe nalivi, Nkosi. Profetha ngalo Babe nanamuhla emini. Inceku yakho, Nkosi, isamile kuyo loyingcwele, siphe Babe tindlebe tikamoya. Silive livi lakho, Nkosi, singagcini ngekuliva. Kodwa Nkosi, siphile kulo Babe, sizindle ngalo busuku nemini egameni likaJesu namandla naphakade. Amen. Hallelujah. La bazalwane sithola livi laNkulunkulu. La bantwana bakwa-Israyeli baholwe khona inkosi leNkulunkulu wababekela ukuthi ibahole, kepha yahamba endleleni yalengoma. Haleluya. Kunempristi Eli lebekampristi waNkulunkulu, akhonta uNkulunkulu, kepha kunetintfo letingazange tihambe kahle kubantwana bakhe. Haleluya. Lithi iBhayibheli umpristi Eli wahluleka ukukhuta abantwana bakhe uma bangenti kahle. Haleluya. Lithi bebenta lokuphambene nentsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Mawungabuka, akusuye umpristi Eli yebo lotshele abantwana bakhe ukuthi hambani niyowenta lokhu. Bekabatshele lokunye ukuthi kufanele ukuthi nente lokhu. Kude lesive saNkulunkulu sihambe noma sihlale sebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya. Likhona ibandla laKristu Jesu. Likhona labangcwele baNkulunkulu. Likhona inhlalifa telizulu. Kepha nabantwana bakhe ngibatendele labatsandzako. Kepha yena angumpristi ahluleke nokubakhuta ukuthi lokhu lenikwentako lokhu akusiko. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona tindlalifa telizulu. Lokuyinto kangathi maybe umpristi Eli bekabathanda kakhulu abantu bakhe aze ahluleke ukubakhulu. Haleluya. Kanti akati ukuthi ubulala abantwana bakhe. Haleluya. Akabulala abantwana bakhe kuphela kepha ubulala nesive sakhe. Haleluya. Likhona abantu kaNkulunkulu. Akubuketeleni makhelwane wakho simakhe. Wasabi ukukhulu umntwana wakho. Haleluya. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Ngoba sifunda livi laNkulunkulu mubuka. Saze sive sonke sanqotshwa. Noma uNkulunkulu wasuka kubo ngenxa yetintfo letimbi lebetentiwa bantfwana. Haleluya. Sila lesifundze khona verse 3. Lithi emaFilisti bese atengela matsanza kuma-Israyeli. Haleluya. Ngalawo emagama ema-Israyeli bese atigcili temaFilisti. Always emaFilisti maahlasela ema-Israyeli anqobela atheleka matsanza kubo. Bayasisibhakula labangamati kubo. Bayasibhakula labahamba uNkulunkulu angekho kubo. Haleluya. Likhona libandla laNkulunkulu. Likhona labayingcwele baNkulunkulu. Isemva kokuba sibabone ukuthi hayi man. Phela sile siyanqotshwa ngaso isikhathi. EmaFilisti akelela mathanza etukwethu. Haleluya. Likhona ibandla laKristu Jesu. La ku verse 3 awusifundzele khona. Kwathi emabutho nakabuya enkambu, baholi bama-Israyeli babutana bodvwa bathi, Wentiwe yini kutsi Simakadze lamuhla asiyekelele sibhujiswe sehlulwe ngemaFilisti? Asilethe libhokisi lesivumelwane saSimakadze eShilo, kuze litawuhamba kanye natsi lisephule etandleni tetitsa tetfu. Haleluya. Uma ubuka bekuyinto lebekahle. Kusiphatha silandla libhokisi lesivumelwane saSimakadze litohamba nathi. Haleluya. Wathi silandla kukhona basimakadze. Haleluya. Kubuye kutoba phakathi kwethu. Buhambe kunye nathi. Haleluya. Ngoba senta sivumelwano kunesivumelwano esikhona phakathi kwethu naNkulunkulu. Sihlule namaFilisti. Asambe solandzela ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu lizoba khona phakathi kwethu. Mama buka kahle kahle. Akusiko ukuthi ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu alikho phakathi kubo ukuthi bahlule. But kule nkinga lelekhona phakathi kubo leyento ukuthi bona bahlulwe. Haleluya. Kusho ukuthi libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu ungalanza ukuthi ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu uyotoba phakathi kwethu. Kepha wena qobo lwakho mungakalungisi lokho lokwena ukuthi buso baNkulunkulu noma isandla saNkulunkulu singakhululeka angeke wayiqonda leyo. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Baba liproblem iphambi kwabo. Basibeka Yesu. Siyadati thina ukuthi singaba lwatini sinqobo. Ngoba noNkulunkulu esihamba nawo unemandla. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Qobe kufunze baba. Ngakho-ke sive sathumela emadvodza eShilo kutsi alandze libhokisi lesivumelwano saSimakadze longuSomandla, lohlala etikwemakherubhi. Emadvodzana a-Eli abekhona lapho nawo, boHofni naFinehasi, bakanye nelibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Hallelujah. Lisithunyelwe emadvodza kutsi kulandele libhokisi lesivumelwano eShilo lalihleli khona. Hleli kahle ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu eShilo. Haleluya. Lithi hhayi njengoba siyaqotshwa asambe silandzele ibhokisi lesivumelwano eShilo. Tuba laphakathi kwethu. LiseBhayibheli boHofni naFinehasi nabo bebakhona. Abantwana bempristi. Lihlawule bakhona. Ngoba Hofni naFinehasi ngibo laba kunemacala kubo. Ngibo laba bangatiphathi kahle phambi kwaNkulunkulu. Kuthi uma basephambi kwaNkulunkulu bavele batendele khona mathanda lokho uNkulunkulu asibakabeni khona bebe bona. Bebe opposite bathi ubani lotasitshela thina. Ubani atawuphutha thina. Base bona baphatha lompristi ngoba liseBhayibheli lokuthi kanjalo base bapristi base no ningabeki ukuthi nitinyule nithanda bona kungakendeki lokhu nalokhu basuthi asitshela uthini wena babewa bethu abakasikhuthe kusikhutha umbani lokho kuthi thina Uthatha igunya nelungelo lokuya uyophutha thina. Haleluya. Sebona namuhla impi noma sive saNkulunkulu sisenkingeni. Baba khona nabo bakulandela ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Bayazi shilo. Haleluya. Usilibe khona phakathi kwabo. Lelo balwela kimi. Haleluya. Nikhona abantu baNkulunkulu. Bakhohlwa ukuthi angeke uthi uhamba naNkulunkulu ungakalungisi kuwe. Akutsheli akubuthe imizamo loseceleni kwakho. Uthi amakhelwane wakho, zemakhe. Uhamba njani enhliziyweni yakho? Asiphambi kwaNkulunkulu ufuna uNkulunkulu akumele timpi tonke lobhekane nato ufuna tinqobe tonke timpi lobhekane nato but uhamba kanjani kuwe tuke timpi taKristu Jesu Likhona libandla laKristu Jesu. Likhona labangcwele baNkulunkulu. LiseBhayibheli ofika Finehasi labo bebakhona. Basa sihlanzele ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Ngoba naku impi yaNkulunkulu yenqotshwa. Leti masilandzele libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu laphela lapha la phakathi kwethu sahamba siyesokunqoba timpi sitihlule. Haleluya. Nikhona bandla laNkulunkulu. Loyo ngamathithela ngokuthi sihamba nasiphakathi. Sifuna hamba naye uNkulunkulu. Haleluya. Akuqhubeke ufunde mama. Lathi libhokisi lesivumelwano saSimakadze lalifika enkambu. Onke ema-Israyeli aphakamisa ludvumo amemeta ngemsindvo lomkhulu. Kangangekutsi kwatsi matama tamatama umhlaba. Haleluya. Akubuke kudumisa kwakho. Kufika ibhokisi lesivumelwano phakathi kwabo. Lisuke lifike ibhokisi lesivumelwano phakathi kwabo. Bayajabula ke manje. Bathi ibhokisi lesivumelwano bukhona baNkulunkulu phakathi kwethu. Baqala ke manje bayamemeta, badumisa uNkulunkulu, bamphakamisa wonke umhlaba wanyakata ngokudumisa kwabo. Yebo. Banyakathisa umhlaba kangaka. Balandzela ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu kepha bona kude lokubahlanganisa naleli bhokisi lesivumelwano. Balandzela ibhokisi lesivumelwano labo. Likubo ibhokisi lesivumelwano. But bona kute sivumelwano lesikhona phakathi kwabo nelibhokisi sivumelwano. Bayahlabelela, bayadumisa, batela bonke inkonzo, but bona kute ukubahlanganisa naleli bhokisi lesivumelwano. Leli bazalwane, leli bhokisi lesivumelwano ngelabo. But kude lokubahlanganisayo akuna connection lekhona phakathi kwawo ebhokisi lesivumelwano. Bona balahlekelele uNkulunkulu basekutheni bahlabelela hlabelela kamnandzi tshimozi kamnandzi bashumayela bashumayela kamnandzi bakhuluma bakhuluma kamnandzi but phakathi etinhlitiyweni tabo akukho lokubahlanganisa lelibhokisi lesivumelwano. Sekukhona baNkulunkulu phakathi kubo basenzela kuna uNkulunkulu balenze uNkulunkulu bathi uNkulunkulu kuye amaNkulunkulu bakwatele Manje basifuna elithi funa usilwele kini ngoba angeke watilwa tipi indzaba iqale enhlitiyweni kungawe Davide wanqoba tonke tipi ngoba enhlitiyweni yakhe bekukahle. Loko banqoba tipi because baswela impi asinempileke ngenqoba akanendzaba kutsi kubukeka akudze kanganani utsi ngathi lo nkulunkulu engihamba naye utsi ngiyadati lemisayidi lami kutsi ngime kahle Angiyakuye uNkulunkulu yini imithandazo yami. Wefika Finehasi Badali bathi badali usona bavalile bona. Abaphupha umuntu bona. Kuthi umuntu angakhona kubaphutha bona. Badali bona ukuthi baphakeme kanganani bona. But kunetinkinga labahlangabetana nato. Bayazi ukuthi kude banqobe tonke letinkinga. Kufanele kube nala balungisa khona. But kunokuthi balungise Abalungisile lamacala labanawo, abalungise lokubi labakwentile phambi kwaNkulunkulu. Bathi bona silandze silandza libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Uma selifikile bashadana bajabula, bathi sofikile uNkulunkulu uyasilwela, bakhohlwe ukuthi kunjani phakathi kubo. Haleluya. Khona abantu laNkulunkulu. Thula kusifundile. Verse 6. EmaFilisti athi nakeva lomsindo lomkhulu kangaka, abutana athi, Wani lomsindo longaka losekambe emaHebheru? Bathi kube beve kutsi libhokisi lesivumelwane saSimakadze selifikile ekambe. EmaFilisti esaba kakhulu atsi, Bonkulunkulu sebafikile ekambu, tsine sisengotini. Kute intfo lenje leyake yenteka ngaphambili. Maye kitsi! Ngubani otasikhulula esandleni salabonkulunkulu labanemandla kangaka? Kunabonkulunkulu labashaya emaGibhithe ehlane ngetishayo letimbili letehlukene. Gcinani-ke baFilisti, banini ngemadvodza. Ngaphandle kwaloko, nitawuba tigcili temaHebheru, njengoba nawo abetigcili tenu. Hallelujah. EmaFilisti awati kahle emaHebheru, asati kahle lesive saNkulunkulu, awati kahle emandla lalesive saNkulunkulu. Haleluya! Kepha uma siyabuka bekadedela matsanza kumaHebheru. Haleluya! Ebandla labahamba naNkulunkulu, labagcotshiwe bahamba naNkulunkulu. Ebandla lesive lesithandwa uNkulunkulu, leNkulunkulu akafuni lutho ngaso. LeNkulunkulu ahlala seceleni kwabo ngaso sonke isikhathi. Uma ngabe bona balungise kahle tindlela tabo. Haleluya. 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 Khona ingoma lehlatshelwa ukuthi ngiyati ukuthi inkosi itawulungisa indlela yami. Uma ngihamba ngingwele ngiyeka lokubongeka konke okubi. Ngenta lokuhle ukuthi ngiyati ukuthi inkosi itayilungisa indlela yami. Ayimana inkosi inkosi italungisa indlela yakho wena ungakemi kahle. Uthi uNkulunkulu utawulwela ivile noma unato konke tiwe lokungatholakala. Badumise babanga umsindo. Bathi hayi bukhona baNkulunkulu sebukhona, sekufikile bukhona baNkulunkulu buphakathi kwethu. uNkulunkulu ukhona manje uNkulunkulu ekhona la. Sathane umile kobuku sizama kunalutho la. Basemlonyeni indaba kunalutho. Wena ngaphandle lapho usilanzile uNkulunkulu bambele ngaphandle usisitake konke sekoba uNkulunkulu ubuke phakathi emadimoni aze athi thumela ngoba ayathi ukuthi nina wena unemandla langanani. Ma akuve wena uhlabelele, ma akuve wena uthandaze, kepha phakathi kwawo akunalutho. Athi amadimoni namuhla sitawulimala nabantu basemthandazweni omkhulu kabi lapho. Lento sebacela kuyena manje benta ivulele nemandla siyawathi baze athi khona labaFilisti sinebufakazi siyawathi lokho ngathi kwabaGibhithe siyadakishela lento ngathi kwabaGibhithe azaze abaFilisti dinisani matanda tenu asibona ikhalo lethu ikhalo lethu manje siqine utemtokona kumele nabantu la banemandla amakhulu kakhulu la. Ndithayimele emehlweni akho. Udumisa uNkulunkulu nje elike phandle. Bahlike phansi lapho lingavumelani naNkulunkulu. Bahlike phandle lona. Siyakubona mzalwane ukhwela ibhodi nomtimba. But balabhotike phansi lapho. Liyavuma ukuthi udumisa uNkulunkulu. Liyavuma ukuthi wena uphile namuhla umisithayele impela ufuna kulwetile loNkulunkulu. Yebo mbitini. Yebo yapita. Yebo yapita uyapita uNkulunkulu. Yebo uyasebenzisa igama laKristu. Yebo usebenzisa umoya oyingcwele. Kuse ehle umoya oyingcwele uyakumbikile yebo. Yebo kona ibhokisi lesivumelwano ulandzile. Likhona batinjani lingekhathi lapho. Bhokisi siyabona bona. Bhokisi sibona lombili. Siyabona bona uyahlabelela. Siyabona bona ulala tena tonke tintfo ngoba a a badimoni akasabi bona lokuthi wena ne-voice lekade uyakhona kuhlabelela, uyakhona ukukhuluma. Kepha lokubalulekile kulomlala ekhathi kusele kungakawuvula umlomo kepha timangaliso lenteko tenteke. Usudlule nje badimona vela kuwini wavulwa kakhulu kwakaphakamisi washo ukuthi mina nginemandla kanganani kepha lamandla ngoba khona la kuwe lamandla asebenze yabonakala. Hallelujah. Ufisa sawo. Sebafilisti manje alola tikhalo tawo ke manje athi lona athi lona lebalulakisa bangabani manje ukuthi angazi ke bona seyini bafilisti afuneka kube tigcina talaba talabahebheru alolisa tikhalo tawo ke manje asimanje sifuna kuba hlasela kwabona wena ukhuluma ukuthi emadimoni kanti awunalutho phakathi kwawo. Wakhuluma lamadimoni kanti awunalutho. Usinemadimoni egameni laJesu Kristu yalishisa bhale phakathi kuyo kunedimoni elikhona elikhulu elihleli kuyo. But wena uthi lemadimoni yalishisa egameni laJesu, egameni laJesu madimoni hamba, but wena phakathi kuwe awukaqali wafaka nomlilo walonda nomlilo yaxosha amadimoni. Mase athi ngempela sebathi usomlo yathi umlo yathandaza phela lo. Njengoba sebathi usomlo yathandaza lo, bathi masiya kuye. Sifuna kuyokhuluma kahle. Kumele siyabona bathi hayi. Yabona basiyabona phela basibakhona la. Ungayithi inyanga nyanga into khona la. Ungayithi umagedlanyana lo khona la. Laba labantwana labakhulu labalandzela into eliphansi emalini. Laba bathi kubona ngale kubo bakhona khona nalabo bonke. Laba laba aphinde ngazo tobetini babuke emantini, babuke etibukwini, babuke ekhulu, babuke yonke indzawo. Nalaba bayabuka khona babuka ukuthi hayi yabona baze bakusaye babuke kahle ukuthi hayi uyabona mina ukuthi ukuphi namuhla. Ulapha benza lapho ukuthi abe khona. Eh kanti akuyini ngakuye siyasokuhlaselwa. Ngoba athi kusona nemandla lawazi lokho. Asikuhlaseli ngesifo. Isimo lesiyi-one. Masijabulele akuyidimoni lelilinye i-one. Kepha sithumele amadimoni abe maningi kuye ngoba sathi kuzonkulunkulu wakho nemandla. Sivile ubufakazi usibendane. Hallelujah. Thula mfundi. Gcinani ke baFilisti, banini ngemadvodza. Lapho aqinisela nemadimoni wona athi gcinani emadimoni nibe abaqinile bamadoda. Uthe nemaHebheru. Ngaphandle kwaloko, nitawuba tigcili temaHebheru, njengoba nawo abetigcili tenu. Banini ngemadvodza nilwe. Ngakho emaFilisti alwa, ema-Israyeli ehlulwa. Kwaba kuleyo ndvodza yabaleka yagidvumbela ethendeni layo. Kwaba nekubulawa lokukhulu. Kwafa emabutfo ema-Israyeli langaba ngu-30,000. Jesus. Libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu lathunjwa. Emadvodzana a-Eli omabili, boHofni naFinehasi abulawa. Ngalelo langa, lomunye wesive sakaBhenjamini wabaleka empini waphuma Oh, Jesus. kuShilo. Timphahla takhe asatidzabulile anelikhulu ehloko. Hallelujah. Uyabona ukuthi impi yaNkulunkulu emaHebheru anqotshwa. Anqotshwa ahamba alebhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Sikhona phakathi kubo. Lomunye bekawazi ukuthi uNkulunkulu unqotshiwe namuhla. Kepha uNkulunkulu wafuna ukubakhombisa ukuthi nine nginguNkulunkulu lotilwako timbi. Nine nide sivumelwano nami. Ngiphule sivumelwano lesikhona phakathi kwakho noNkulunkulu. Waphula leso sivumelwano. Uphule sivumelwano sinenayiphi yelwa imiko kepha uphule leso sivumelwano angeke wanqoba. Tshela makhelwane ukuthi makhi. Ungaphuli isivumelwano phakathi kwakho noNkulunkulu. Hallelujah. Likhona libala laNkulunkulu. LiseBhayibheli ibhokisi lesivumelwano lathunjwa. Lathathwa abantu. Lathathwa namaFilisti. Masifunda iBhayibheli lisemaFilisti athatha lebhokisi lesivumelwano. Amuke ama-Israyeli lalapho. Lilokhu wabo, uNkulunkulu wabo. Bathatha lebhokisi lesivumelwano, babathatha lebhokisi lesivumelwano balifaka endlini yaDagoni. Ukubona uKristu masefike inkinga kuye ahambe ayokhothama kuDagoni. Ukhuluma ngomuntu wena lobeke tintfo taNkulunkulu phakathi kuye, leNkulunkulu abeke tintfo takhe phakathi kuye loyo muntu. Asuma aphela ukuthi konke sizolo ivile ibhubhile. Ngeke ungena le, ngeke nokwana nokwa. Waye ngoba usobotshiwe. But even noma ungenile ebhubhile, akusho ukuthi uNkulunkulu usobotshiwe yena. Unemandla lamakhulu kudlula nasekibhubheni. This is from chapter 5. Then chapter 5. Athi kube emaFilisti alithumbe ibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Alithatha eBhen-Eza alimikisa e-Ashdodi. Jesus. Lebhokisi lesivumelwano balithwala bayolifaka endlini yaDagoni. Jesus. Bafike balibeka eceleni kwalesithixo sabo lesinguDagoni. Hallelujah. Kube besibangeta kuNkulunkulu yini? Lokho kungabuka kahle kahle. LiseBhayibheli abaFilisti bekamani uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unemandla. Alisho njalo iBhayibheli. Lithi bekamani. Uma bathatha noNkulunkulu wabo, bacabanga ukuthi ukulingana naloNkulunkulu wabo nabanawo. Bathatha uNkulunkulu wamaHebheru, bamhlanganisa noNkulunkulu wamaFilisti. Lokhu umdagoni. Haleluya. Bafike bakubeka ndawonye. Ngathi uyabona. Bathi sisibambile. Lento ebeyikhona phakathi kubo sesiyikhulile manje ilakithi seba-empty. Ngathi ke khona amaFilisti athi uNkulunkulu sithoba naye manje. Sotaba strong ngoba asela uNkulunkulu munye. Sesidala ngoNkulunkulu lamabili batawulekelelana. Haleluya. Sesababeka endlini yaDagoni. Mawusebuka wena amaFilisti ayamnika lo Nkulunkulu leveli kusi Nkulunkulu walaba unawubani lamaFilisti lamadimoni ayamati lo Nkulunkulu wakho ukuthi unemandla kangakanani. Sebhayibheli bafika bambeka kahle eceleni kwadagoni. Thube kufunda. Bantfu base-Ashdodi batsi bayavuka ekuseni ngakusasa, bakhandza Dagoni awele phansi ngebuso bakhe embikwelibhokisi lesivumelwano saSimakadze. Haleluya. Lisima bavuka ekuseni bebasibona banqobile bathathe naNkulunkulu wabo kanti kunqotshela abantu laba labanganawo umthetho waNkulunkulu. Banqotshiwe bahluliwe bona. Kepha uNkulunkulu akusho ukuthi unqotshiwe yena. Bathatha ibhokisi lesivumelwano balibeka kuDagoni. uNkulunkulu ukhombise amandla lamakhulu. LiseBhayibheli babavuka ekuseni bakhandze Dagoni ugcine uNkulunkulu lophilayo. Uwebuso phambi kwebhokisi laNkulunkulu lophilako. Ukhothame kuye. Ujaja utshela bona ukuthi anawo amandla kudele na kepha uNkulunkulu ngulo yena Dagoni ukhothame kuNkulunkulu lophilako. Kube mfundi. Bathatha loDagoni bambuyisela. Bamisa endzaweni yakhe. Lapho abekhona khona. Uyabona ke. Bathi eDagoni angeke lokhuphela abanye boNkulunkulu. Sekushona amaFilisti. Basole Dagoni ayogubhe kuloNkulunkulu lo. Unemandla lamakhulu leDagoni. Baphinde ngetandla tabo bona bavusa lo Nkulunkulu wabo. Kodvwa batsi nabavuka ngakusasa, bakhandza kutsi Dagoni uwele phansi ngebuso embikwelibhokisi lesivumelwano saSimakadze. Inhloko yakhe netandla takhe kwakushuphukile sekuphansi emnyango. Ngiyabona uNkulunkulu ukutshela ukukhombisa Dagoni. Ngathi yabona Dagoni sotshela bona Kuthi hey mina Dagoni anginawo amandla. Tandla tami tijubekile. Anginayo ngisho anginawo cabanga. Kuthi lena ngicabangela kona nini. Kepha kunoNkulunkulu lo lona ngokonke cabanga. UNkulunkulu lodale tonke tintfo. LiseBhayibhelini tandla tijubekile, inhloko ijubekile. Kube kufunza. Kwase kungumtimba wedvwala lowawusele. Nguko nje kuze kube ngunamuhla baphristi baDagoni nabo bonke labangena endlini yaDagoni Jesus. e-Ashdodi abanyatheli emnyango. Sandla saSimakadze saba matima kubantu base-Ashdodi nakubomakhelwane babo. Wabalethela imbubhiso. Jesus. Wabashaya nangematfumba. Atsi kube emadvodza ase-Ashdodi akubone loko lekwase kwenteka, atsi, Lelibhokisi laloNkulunkulu wema-Israyeli akufanele lihlale emkhatsini wetfu, ngobe sandla sakhe simatima etikwetfu Jesus. nasetikwaDagoni Jesus. Nkulunkulu wetfu. Ngako ase abita bonkhe babusi bemaFilisti labasihlanu, atsi, Sitakwenta njani ngalelibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu wema-Israyeli? Babusi bawaphendvula batsi, Lelibhokisi lesivumelwano saloNkulunkulu wema-Israyeli lisuseni lapha kitsi liyekulibeka eGathi. Ngako lelibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu wema-Israyeli avele alisusa. Kodvwa atsi kube alisuse, Sandla saSimakadze salivukela lelo dolobha. Langenelwa kuthuthumela lokukhulu. Hallelujah. uNkulunkulu unemandla. Ukhombisa lesive sakhe sama-Israyeli lamaHebheru kutsi nginemandla mina okuthi ngilwe tibi ngitinqobe mina nginguNkulunkulu. uNkulunkulu uyatilwela yena. Akukho bazalwane into yaNkulunkulu ongayithatha uthi ngayithatha le nto le yaNkulunkulu le bukhona baNkulunkulu ngiyakwenza ngayo. uNkulunkulu uyatilwela yena. Bhokisi sivumelane lileda bona. Uyaqala uNkulunkulu liseBhayibheli isandla sakhe siba matima. Nkulunkulu wabo. Nkulunkulu ulwa nabo, ulwa nabafilisti, ulwa naDagoni Nkulunkulu wabo. Uyabakhombisa ukuthi aninawo amandla ngiNkulunkulu. Nkulunkulu bashaya tifo bavele bathuka kuze kusho bona bathi hayi lebhokisi laNkulunkulu linemandla empilweni yethu, linemandla nakuDagoni uNkulunkulu wethu, asilisusele phakathi kwethu. Bathi kodwa lapha bathi asilisusele phakathi kwethu ngoba limatima kithi, silethele inkinga. Wathatha umuntu ngoba naye empilweni yakho akwenza kusebaseceleni kwakho bakulahla kanganani, bakulahla lenzeni le abakulahla bakubuke ukubuka, bathi wena makunaNkulunkulu phakathi kwakho utakulwela yena uNkulunkulu ngesikhathi sakhe. Haleluya! Ukulwela yena uNkulunkulu, betilwele yena, akadingi ukuthi kube nebangela lokulekelelana ma akhona phakathi kuwo, akadingi ukuthi kube nebutho ebalulekile lokulekelela. Ungaba nababalekeli bakho laba bangafuni ukukhona uNkulunkulu. Lalela, even kubo abazithola ngotshiwe uthele manje sewuvalele ule yena uNkulunkulu utakhipha ngoba anguNkulunkulu wetimpi. Namhlanje uNkulunkulu MaHebheru anqotshwa ngenxa yokuthi basukile ebukhoneni baNkulunkulu. Abafuni kwena intando yaNkulunkulu. MaHebheru anqotshwa ngokuthi wona ayadadi aphakeme kakhulu. UNkulunkulu akafuni ukuvuma sono sakhe. Uthe phela kulesono la lungisa la. Athi mina ngilungise ungubani wena utshela ukuthi ngilungise la. Ungubani yena? Ubani wena sashumayela siye sibuze ungubani yena futhi phela bona baze bathi kukhuluma yena njengoba kukhuluma mina kepha kulizwi laNkulunkulu. Haleluya. Aze sona kukhuluma yena. Kakulivi laNkulunkulu lifuna kulungisa impilo yakho. Uthi hayi mina ngeke ngikulungise. Mina ngiyaqhubeka ubidi ngilanze ibhokisi esivumelwano libe khona. Haleluya. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Likhona ibandla laNkulunkulu. Bazalwane sicela bathi nzima. Sithanda izulu. Elale namhla uNkulunkulu ufune abantu abatawuhamba naye. Ufune abantu abatawuhlatshelo phambi kwakhe. Balethe imihlatshelo phambi kwakhe, imihlatshelo lekahle lehlobile. Hlatshelo lekasi. Haleluya. Likhona amandla kaNkulunkulu. So umhlatshelo mawuletha phambi kwaNkulunkulu afika uyomukela. Yebo bazalwane sikhuluma ngemihlatshelo. La uNkulunkulu abuka khona ufuna kudla khona. La uNkulunkulu abuke khona ufuna kudla khona. Manje namhla ekhaya my friend sisimikisa idumiso sifuna hlabela simdumise uNkulunkulu. Athi uyabuka abantu abantu abagcwele kudlala. Lapha kune team A, kuna team B, kuna team C, kuna team D. Azayi-four team. Labantu laba loke labo babuka laba kabi, laba babuka laba laba babuka laba. Awucabanga ukuthi umoya kaNkulunkulu utawuhlala. Kepha ethanda kaNkulunkulu ufuna uNkulunkulu uyehla uNkulunkulu wehlela futhi nesilungile. Kuthi sibe kahle. Endleleni lafuna uNkulunkulu. Kuthi kusinoma ngabe uwedwa kuyavuka time endleleni uyahlasela ngemoya emadimoni. Unkulunkulu athi mama imindeni uqale ngokukhala. Unkulunkulu ayive ithandazo lakho. Ngoba wena kunebudlelwane lobukhona phakathi kwakho naNkulunkulu. Lesivumelwano sikhona emkhathini wakho naNkulunkulu. Bantu basileko lesivumelwano. Utawukhala kuleli ngoba kunasivumelwano. Uphinde uNkulunkulu ubeleke lokhu. Uze uthi uNkulunkulu njengoba ngizile 7 days why nginqotshwe mina? Bathi buke la kwenziwa yini ukuthi uNkulunkulu wethu namhla sishiye asiyekele sibulawe kangaka. Haleluya. Ayikumsabantu usilungiwe. Bayazi. But problem inhliziyo yami ikhulu. Usinikele kuNkulunkulu. Haleluya. Sebenza zokuthi Jesu nawo amandla engisuleka kuto tonke tintfo lesibhekana nawo. Jesu nawo amandla ekusilwela kuto tonke tinkinga lesibhekana nazo. Inkinga iba kithi. Kuthi thina phambi kwaNkulunkulu asibi ngabakahle. Ufuna semthandazweni. Ngicela sikube sonke semthandazweni. Vale amehlo akho. Bapristi baDagoni naDagoni babo nemaFilisti onke lakhona Dagoni ayathanda ukuthi akanamandla etukwakho ayawathi amandla lonawo wena ayakwazi ukuthi uyingudi kanganani uma uqala ukuthandaza mara namuhla Wavuka ukuthi bekunomuntu ohamba gogo. Wavuka. Sifanele Wavuka. Ngifethela mina nami. Musibose ngaphila endleleni. Akanyaka kahle. Akahambiswe kwakho kepha udabuka. Isikosi ngibheka kuwe. Uthi ukunike uqobo lwakho. Unike impilo yakho. Uthi bayiphathe nguwe Jesu. Iqonde indlela yakho, vala amehlo akho. Ngifethakaza mina nawe. Uthi Nkosi, ngibheka kuwe namuhla. Phambi sakho uthandaza impilo yakho. Uthi Nkosi, ngibheka kuwe namuhla. Phambi sakho uthandaza impilo yakho. Master Jesus. Ngithandazela abasethi siyalungisa namuhla. Ngithandazela abasethi bikela kuwe namuhla. Master Jesus, I pray now. Baba egameni lakho Jesu Kristu. Abantwana bakho, abantwana bakho. Labenta kuwe namuhla. Labatinikela kuwe namuhla. Baba tibonakalise ubinkosi uNkulunkulu kubo. Geza onke amacala abo, baphendembeza lokusha. Bageze ngengati yakho, bageze ngemali. Egameni lakho Jesu Kristu. Ababhajatiswe ngamoya namuhla. Kuze kuphefumuleke bakhona kwena inzalo yakho. Egameni lakho Jesu Kristu. We thank you, Master. We thank you, Jesus. Just pray now. We pray now. Jesus. Pray egameni laJesu Kristu. Thandaza. Thandaza egameni laJesu Kristu. Uwe Jesu.